Ne stidim se što sam, kako vi velite, varvarin sa Balkana, tla prljavštine i bure. Čujte sad, i kod nas ima neke vama nepoznate kulture. Vi prvo ispitujete i sumnjate, daleki ste i od rođenih sinova. Za trpezu svoju ne posadite svakog tuđina. Vi možete da pijete, a da svakom ne pružite čašu vina. A kod nas su još stari običaji grubi. Mi puštamo svakog pod svoje sleme. Kod nas se još i sa namernikom ljubi. Kod nas se podvizi zbog gostoljublja čine. Kod nas svaki čovek ima čitavo pleme prijatelja i rodbine. Vi doista imate nekoliko miliona Hristovih kipova, na svakog čoveka po jednoga. Imaju ga drumovi i polja, a psane i škole. A kod nas, kad ljudi veruju u Boga, u sebi ga nose i tiho mu se skoro u snu mole. Vi imate čitave zbirke pravila i nauka o slobodi. O svemu se kod vas piše i pripoveda. Ali mi po nepisanim zakonima slobodno živimo i nekog prirodnog držimo se reda, slično ognju, vetru i vodi. Kod vas je zbilja sve tačno propisano, kako se jede, govori, oblači. A mi, kad govorimo, vičemo i mašemo rukama i čorbu glasno srčemo i u rukavicama smo kao na mukama. Sve je kod nas zaista prosto. Obuću nosimo od svinjske kože. Puno je kod nas seljačkih navika i stvari i kraljevski preci naši doista su bili govedari. Narod naš zbilja u gnevu može da kolje, ruši i pali. Ali mi nismo oni što smišljeno tlače. Mi ne smatramo da je svet celi naše polje. Mi ne bismo podneli ni urođenik prašumski da zbog nas plače. Duša nam je prostrana, iako smo brojem mali.